Аԥхынтәи аамҭазы Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа рзы аекскурсиақәа мҩаԥыргоит 500-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Аԥсны ҭоурыхлеи ԥсабаралеи излабеиоу ала, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ҵаулазароуп, аԥсшьаҩы изцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟарҵарц азы. Убри инамадан, есышықәса акурорти атуризми рминистрраҿы урҭ рзы имҩаԥыргоит аттестациақәа. Сынтәа аттестациа амҽхак ҭбаан. Акурортқәеи атуризми рминистрра еиҿнакааит уи ахылаԥшра азҭо акомиссиа. Иара еиднакылоит арҵаҩцәеи аҵарауааи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи. Акомиссиа алахәылацәа ирҳәоит аттестациа иахысуаз адырра бзиақәа шаадырԥшыз атәы. Ицәгьамкәан иахысит, са сахьрыхәаԥшуа, зегьы азыҟаҵоуп, рмаршрутқәа рдыруеит, аҭоурыхоума, егьи краеведение ҳәа изҿума, экскурсоведениоума, ҿар ибзианы, ицәгьамкәан иазыҟаҵан. Аттестациа иахысит 300-ҩык инарзынаԥшуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа, урҭ рахьтә иҟоуп ҩынтә ахысра зықәшәазгьы. Аекскурсовод иус даара имариаӡам. Уи аҭоурых идыруазароуп, уи зегьы рыла адырра бзиа имазароуп, ахымҩаԥгашьа идыруазароуп, ибзианы аҽеилаҳәашьа идыруазароуп, иааҭгылашьа бзиазароуп. Зегь рыла, нас, абри ишаҳҳәо, абри аԥсуара ахымҩаԥгашьа, аамысҭашәара ззырҳәо зегьы абри аекскурсовод имазароуп. Аттестациа мҩаԥысуан хазы ауадаҿы, уахь ааԥхьара рырҭон хәҩы-хәҩыла аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара рзы ишьақәыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵалак ашьҭахь аиҿцәажәара мҩаԥыргон. Акомиссиа ахаҭарнакцәа уаҟа иқәдыргылоз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ракәзар, ирҳәон ас еиԥш иҟоу аттестациақәа рымҩаԥгара шахәҭоу, уи дара рдыррақәа шеизнарҳауа, аҭакԥхықәра шрыднаҵо. Аҵыхәтәантәи амш азы рдыррақәа аадырԥшуан 20-ҩык аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус руеит. Ирыдыз адҵақәа рҭак аныҟарҵа ашьҭахь аекскурсиа амҩаԥгаразы азин ҟазҵо аршаҳаҭгақәа рыҭахоит. Уи анаҩс ауп дара закәанла аус руртә аҭагылазаашьа анроуа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра.